akan membahas tentang komponen-komponen pada sistem transmisi manual. Tipe transmisi yang digunakan yaitu tipe constant mesh. Selanjutnya komponen yang kita bahas adalah pin sifok. Pin sifok terdapat 2 unit, berfungsi sebagai tumpuan pergerakan komponen sifok. Yang kedua adalah komponen sifok atau garpu pemindah gigi. Komponen ini juga terdapat 2 unit yang berfungsi untuk menggerakkan gigi geser ke arah kiri atau kanan. Dan yang ketiga adalah komponen shift drum atau drum gear shift. Pada komponen ini terdapat alur semacam jalur cacing yang berfungsi untuk mengatur gerak sifok. Ketika shift drum atau drum gear shift berputar, maka sifok akan bergeser mengikuti alur. Pada komponen shift drum atau drum gear shift, terdapat pelat bintang bersamaan dengan pelat stopper yang berfungsi untuk menahan drum gear shift agar tidak berputar sendiri. Selanjutnya yang keempat adalah komponen main shaft atau poros input. Main shaft atau poros input adalah poros utama atau poros penggerak sistem transmisi, di mana main shaft atau poros input digerakkan oleh poros Ingelson atau crankshaft melalui perantara kopling. Ini adalah komponen output shaft atau poros output. Komponen ini berfungsi sebagai penerus putaran dari poros input menuju gear sprocket roda belakang. Ini adalah tempat poros untuk meletakkan komponen gear roda depan.